Piw yn colli allan i O'Donnell. Kirsty O'Donnell. Yn troi tu fewn yn hyfryd. Y croesiad isel. Mae'n cyrraedd Freya Davies. A mae'r bêl yng nghefn y rhwyd. Mae Fiers ar y llinell yn methu ei stopio hi. Trydydd gôl Davies y tymor hwn. A'r tîm cartref yn ysgol braidd ar y blaen wedi 4 munud ar 10. Y cliriad Gwenllian Jones. Yn rheoli'n hyfryd. Yn codi ffen. A'r bas tu mewn i'r gembraig hefyd yn hyfryd i Flavia Jenkins. Mae'r arbediad yn un da gan Emily Roberts. Symudiad hyfryd gan Aberystwyth. 10 munud hanner egwyl. Yn gigornel gan Thomas. Yn adlamu yn y cort! A mae Fiers yn rhwydo. Gôl un o chwaraewyr mwyaf cyson Aberystwyth. Fe fethodd i ag atal y gôl y pen arall, a mae wedi sgorio o'r pen yma. Ygu crydd gan Eimor. Mae'n un dda hefyd! Ac oedd angen arbediad craff gan Ashwin o beniad Chelsea Harris. Cooper, yr eilydd. Y bas lawr yr asgell yn chwilio am Jenkins. Mae'r amddiffynwr yn dod draw. Chambers yn trio ennill y bêl. Mae'n gico'r smotyn i Aberystwyth. Bydde pwynt yn ddigon i sicrhau'r lle yn y 4 ucha. Ydy hwn yn mynd i sicrhau'r 3 pwynt. Maen nhw ar y blaen gyda 17 o funudau ar ôl. Jenkins yn ennill y gic a Jenkins yn ei sgorio hefyd. Mae'r amser yn prynhau i Bor Talbot. Mae Aber yn edrych fel bod nhw'n mynd i fod yn yr hanner ucha na. Yr ergyd! Sexton yr eilydd oedd yno, ag Ashman y golwr yn arbed yn campus. Fi wedi bod yn y clwb am mwy na 10 mlynedd, a i fi nawr, amser dolyg, top half nawr o'r table, just over the moon. Really bles iawn a proud as punch. Yeah, considering we were missing a good few players today. We had Bell Evan for the first half, as sub came later. 2 19s players playing as well. So we could ask for was 100%, which I thought they gave. As you say, not the result we wanted, but you can't fault the effort. And we nearly nicked a point at the end there with a Colin Sexton chance, but was no day at the end of the day, really. I fod yn honest, oedden ni disgwyl gêm galad. Da ni bob tro, wel, i fi yn personol, gwachod y genethod y flwyddyn dwytha, flwyddyn cyn, lle anodd iawn i ddod. Fel bogey tîm, sa'ch ti ddeud, i Aberystwyth. Bla chwarae teg i'r genethod heddiw, unwaith eto, danos cymeriad, dod o un dim i lawr. Ia, beth mwyaf, 3 pwynt.